Горнай улууһун киин балыыһата республика үрдүнэн биир үрдүк көрдөрүүлээҕинэн биллэр. Манна улуус тоҕус эрэ нэһилиэгин дьоно көрдөрөр-эмтэнэр буолбакка, республика араас улууһуттан дьон доруобуйаларын тупсарынан бараллар. Бу сылга Бэрдьигэстээх киин балыыһата саҥа рентген аппаратынан хааччылларын туһунан доруобуйа харыстабылын министрэ Александр Горохов сертификат туттарда. Сыл түмүгүнэн балыыһа куһаҕана үлэлээтэ. Былааннарын барытын толорон, онно бу сылдьарбар материально-техническэй базатын көрдүм. Билэн турар орох аппараттар үгэрбиттэр. Ону бу кэлбит сылга ол боппуруостары баһаарыахтаахпыт. Бастатан туран рентген аппараты, телеуправляемый аппарат на три рабочих места диэн буолуохтаах. Мүһүйбэтэн таха миллионнаах ковайдаах аппарат. Медицина олох тэтимин сайдара, олохтоох дьоннорго туһаны эрэ аҕалара өтө көстөр. Ааспыт бу отчут сылгар буоллаҕына 5 900 киһи түһэн ааспыта. Хаҥа аппарат чисто холобура билиҥҥи үлэлии турар аппарат буоллаҕына рентгеновскай уонна пленочнай диэн аатырар сөп. Онтон туран буолла хаҥа кэлэр аппарат отон цифровой диэн. Ол аата буоллаҕына технология тарыйатын буолар. Онтон чисто цифровой буоллаҕына буоллаҕына бу манна уже чисто сеть бар буоллаҕына биһи манна бырастары кытары чисто цифровой канал бар буолла онон эрэ кэпсэтэн холобура уже түспүт снимок бырааска уже тиийэн турар протокола тиийэн турар булун сөп оччоҕуна уже экономически уже выгодный болар уже снимоктарын бу дьоннор пациенттар тута сылдьыбаттар уже быраастарыгар уже тиийэн турар буолар. Саҥа аппарат үлэҕэ киирдэҕинэ, 200 километр айаннаабакка, Горнай олохтоохторо ыраата барбакка, дойдуларыгар көрдөрүнэр, бэрэбиэркэлэнэр кыахтаналлар. Михаил Мордовской Михута, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай.